Esto es humedad en el sistema de refrigeración en las tuberías. Aquí tenemos puesto el manómetro donde nos marca 20 pulgadas de mercurio y es un R134A, un motocompresor Mave Sanyo. Vamos a ponerlo más preciso. Este es un compresor Mave Sanyo. A lo mejor alcanzamos a ver ahí lo que es el modelo para ubicarlo con precisión. Entonces este refrigerador se le hizo un trabajo donde se le hizo evaporador nuevo. Aquí vemos el tubo de cobre y el capilar nuevecito, filtro, válvula de servicio, y resulta que trabajó 2 días y luego pues dejó de enfriar. Así que aquí estamos viendo esta garantía o este reclamo. Tenemos un amperaje de 0.7, 0.78, 0.79 amperios, lo cual es muy bajo. Y la presión, que es la que nos indica más que todo lo que es la humedad dentro de la tubería y cuando se va al vacío, decimos nosotros los técnicos. ¿Por qué? Porque cayó del 0 hacia abajo. Está como que si fuera R600A, pero en sí no congela nada. Y el otro síntoma es que la condensadora está a temperatura ambiente porque el gas refrigerante no pasa. Así que vamos a apagarla y vamos a ver cómo la presión va a ir subiendo poco a poco en la medida que el tapón de hielo, que es el que está obstruyendo el capilar, se derrita. Esta es una nevera marca Zetron de 2 puertas de escarcha. Entonces aquí vemos el evaporador que le fabricamos sin nadita de escarcha. Tiene una carne ahí, pero vamos a tener que moverla. Entonces vamos a apagarla y vamos a esperar que se derrita. Aquí comienza el tubo capilar, aquí lo dejé yo. Vamos a calentar si es necesario para que el tubo, el tapón de hielo se derrita y veamos cómo sube la presión. En este momento lo tenemos ahí. Fíjense bien que está en 20 pulgadas de mercurio. Vamos a desconectarla. Ya la desconectamos. Y vamos entonces a calentar con el gas map el tubo capilar donde termina, para que agilicemos el proceso, porque si no también se va a derretir de aquí unos 30 minutos y no estamos pues para esperar tanto. Bueno, entonces vamos a calentar esta área porque aquí fue donde dejé el fin del tubo capilar y el inicio de los tubitos de 1/4 del evaporador. Ya se escucha que ya se derritió el hielo. Ahí se escucha donde está pasando el gas refrigerante, lo que es la expansión. Ahora miremos el manómetro. Ya va subiendo la aguja. Si pueden apreciar que ya lleva 8 psi sobre 0. Ya el tapón de hielo se derritió. Y ahí va a seguir subiendo la aguja hasta su presión de reposo. Y hemos determinado entonces que tiene humedad en las tuberías. Vamos entonces a proceder a cambiar el filtro deshidratador, hacer vacío y cargar de gas refrigerante, porque la humedad no es muy fuerte, es del tipo leve, porque dura más de 20 horas trabajando. Bueno, aquí estamos cortando el filtro deshidratador
y estamos verificando que todo el gas refrigerante se encontraba en la parrilla condensadora. A eso se debe la obstrucción por el tapón de hielo y a eso se debe que no congela. Por eso pues les explico los síntomas de la humedad. Cuando da humedad un refrigerador, posiblemente suceda como es este caso, que estuvo varios meses sin trabajar después que se dañó. Entonces cuando da producto de una fuga, se sale el gas refrigerante, entra aire por el mismo lugar donde salió el gas refrigerante, digamos donde se produjo la fuga. Por ahí mismo él comienza a succionar aire de la atmósfera y el aire tiene humedad. Entonces el motocompresor logra acumular en las válvulas o en la recámara de baja o de alta, en la parte mecánica del cilindro, del pistón, de la biela, todas esas partes, algo de la humedad. Y aunque cambie aceite 1, cambie filtro, haga vacío, sopletee la tubería, haga lo que haga, esa humedad luego se libera. Y pasó esto, que duró unas horas trabajando, pero después dio la humedad. Así que vamos a hacer el trabajo. Buenas. En este caso, buenas, vamos a hacer lo siguiente. Vamos a agregar esta parrillita de condensación adicional a la que tiene original para bajarle la temperatura al gas refrigerante y que el filtro no se caliente mucho como sucedía en el caso de esta refrigeradora. Vamos a aprovechar la falla para mejorar lo que es la temperatura del gas refrigerante en la parte de la condensadora, y de esa manera vamos a mejorar también el congelamiento, porque el gas refrigerante va a llegar más frío al evaporador. Bueno, estamos haciendo el vacío con 23 pulgadas de mercurio. Vamos, aquí está la bombita casera. Ya nos encontramos en el proceso de vacío, así que ya anexamos la parrillita, ya pusimos el filtro deshidratador nuevo, filtro de 25 gramos, el que tenía era pues de 10 gramos, fue reemplazado. Ahora vamos a hacer vacío 30 minutos y ponemos a cargar de gas R134A la neverita. Ya estamos cargando de gas refrigerante R134A. Ya la parrilla condensadora está calentando. La parrillita que le agregamos adicional ya está calentando. Ya está el filtro tibio. Y le vamos a seguir ingresando. Así vamos a ir poco a poco cargando de gas. Vamos a ver el evaporador. Ya comienza a hacer escarcha. Como les había comentado, aquí comienza el evaporador a escarchar sus tubitos. Miren, tiene más o menos 10 minutos. Ya va aquí. Y posteriormente va a continuar aquí a la izquierda, luego arriba, después a la derecha y después vamos para abajo a la plaqueta del refrigerador. $7 PSI, ya terminamos el trabajo, ya está trabajando perfectamente. Allá le puse una manguerita, saqué la bandeja de acá y allá va a quedar tirando el agua, para evitar que caiga agua en el PTC. Todo de mi parte, muchas gracias por su tiempo. No olviden suscribirse. Nos vemos en el siguiente video. Será hasta la próxima. Bye bye.